Horas madihamu amanami dohot inanami nasoni hanggi penaribut nah holongan di bagasan Kristus Yesus tuhatai. Pacapai tamu share program sulu-sulu dohatam. Imana peneto banyak bagi penginjilan jelefai manang sodang bertanauli tu Indonesia. Apa di tahun talmandalu giot patareson hatane debata tuhamu. Alani jumulo henta pertangian. Mau lihat mani wale debata nami debata jahuba. Siala di boson-boson dari amang bodo pihamu begi hatami. Huboto jalatung huha persehami. Ia hatami hati kosan, hati goran jalago kuhasom dui. Sudah mina persedot nama jalur hatami taru dia siapa sepasum. Atau ngaliamang hatahum hatami. Pakulingi mahami. Asa hubege hopeop jala hula kami. Ai ido sulu-sulu ning ulu nami. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Teman-teman nang hanggi penaribut pe. Ia hatan di bata si bigiota jale si bepot bisa tikion imana nienet sen Filipi 2 ayat 5. Songon maridok disi. Songon parrohaun ni Kristus Yesus ma parrohaun muna. Soni mashatna. Ia te meneru ngata ima maniru parrohaun ni Kristus Yesus. Maniru parrohaun ni Kristus Yesus. Jolman seperti itu Yesus dang bodo pe maniru parrohaun ni Kristus Yesus. Emang ulu do penasida di bagasa daging jalaido na dihagioton. Ada jolman percaya bodo maniru parrohaun songon parrohaun ni Kristus Yesus. Ima ala nongadong Kristus Yesus mian di bagasan ibana, mangulu di bagasan ibana, madongani ibana, mangalihun gugu di ibana, dohot mangrupi, asabui ibana marroha, songon parrohaon ni Kristus Yesus. Ano nang pesongon ni, ikon talian doro hatta, lao mangoloi, maparnguluhon, hata ni debata, naung tabigi, ay ido, songon sulu-sulu di ngulutta, ido hagugo otta. Songon nang percaya tu Yesus Kristus, asa sada holong ta. Unang matong, holan boy hita mamatahon na perlu dihita, alai tong boy mamatahon, akka na perlu tu akka dongatta. Asa boy hita saroha, sa pikiran, unang memerdikan manang marhasa ngapon narumar, alai martoruk ni roha mahita. Mangarajumi dong atta pe nalumubi siya kita. Tumar siya olongan mahita dohot akadong atta. Tungido di halomohon debata. Ido alana Kristus ipe dibayad do songon turus-turus tu hita. Asaboy kebeteruan pangalahon nai parrohon nai naboy ihuton hotta. Dan dia sakon ibana hatu doson nai tu debata. Di rumah rido dirina jalir solukon rupani hatuban. Ada bataru Yesusi. Alai tabereng ma. Di solukon rupani hatuban tu ibana. Dungi muse di batoru dirina. Gabe si pangoloi ibana tu di bata ama. Idu alana gabe di bata ibana. Nang hita bedamang dainang molodo hita di bagasan holong natikos marsi holongan hita sama hita jala toktong hita mangul hati koson ni hata ni Yesus tapatoru rohatta pos marohatta. Napa tebonnya di batado hita di bagasan parngulota. Atau naman dahil nang ahapi-hapi na tapikiri na taulahu di pertibion. Toktong may saluhut na taulahon di bagasan holong ni Kristus. Walau mangulah hita di bagasan holong ni Kristus gabe pasu-pasu ma atong ngulutta tuakka dong atta
jala tahu hasangapon tu debata. Martang yang mahita. Mau lihat madiwali debata nami siala nong sikop bagi hami hatami. Ia liamang pergugui mahami. Jadi sahab pemahatami tuganu perohan nami. Asa salut na hami Tuhan nang persia tuho no bagi hatamon boy maniru perohan ni Kristus Yesus di bagasan ngulu nami. Atong di homa pujian hasangapon ro di saliling-dililing na. Di bagasan Kristus Yesus martangi yang hami tuho. Amin. Mau lihat madam-madam dainang siala nong dibagi hamu hatan itu hatta naung hutari suk kami. Tuhan Yesus mamas masuhita saluhutna. Sampai tuna pacu tamu se di minggu nanang roh.